Ni bula, ni bula. Bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi qo. Dua tale na veitalanoa ena yakavi qo. Dina ni da veitalanoa tiko na ulutaga ni buiniga. Ia nikua da na dua mada na veisau lailai wale ga ena loma ni dua na aua oqo, eda na veitalanoataka tiko kina na igolegole vakacakacaka ki Niusiladi. Au kila na vica na macawa sa oti, eda veitalanoataka tiko kina na ilakolako ni cakacaka i Australia. Vakavinavinaka sara tiko vei na wekaqu o Jone Dronimasi, sema tiko qo o koya mai Canberra, mai Australia. Sa na qai tuvani qo dua na ituvatuva me ra na gole tiko mai o ira na wekada, o ira sara ga ra cakacaka tiko ena PALM scheme, mai New Zealand, mai Australia, vosoti au, qo na RSE scheme, ena Recognised Seasonal Employer Scheme mai New Zealand, e? Da marau sara kina ni sema tiko mai qo dua na wekada, Ifereimi Apisai, ena nona na mai wasea tiko o koya e so na veika e sotava kei na veika e lako curuma ena nona sasaga me gole yani New Zealand ena lai cakacaka ena vanua totoka oqo Aotearoa, e? Ni bula, ni bula vinaka, sa da na tekivu sara yani qo na noda veitalanoa, eda na rogoca mada e dua na sere, me vaka ni sema tiko o koya mai New Zealand levu. Eda na rogoca mada qo e dua na sere mai vei iratou na Bua ni Lomainabua, vuku vei keda sa da dau rogoca na sere oqo, Ni Bula New Zealand. Qo na sere oqo me na tekivutaka na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda veitalanoa oqo. Kevaka e so e tiko nodra taro me baleta na laki cakacaka Niusiladi, se so na ka ra lomatarotarotaka, se so na ka ra veitaroga mai vei Ifereimi Apisai, ni qai taro mai. E sema tale tiko ga mai qo o Master Kali Vunidilo ena veitalanoa oqo. Ni bula vinaka. Ni bula Niusiladi, vanua vinaka. Talevi iko meu mai vakalasalasa. Na dui kaikai era kau taleitaka. Vu ni nodra na kitaleva mera sarava. Na vei'o'ola balavu vulavula. O'ola balavu vulavula. Kemu idivi na vei'o'ola balavu vulavula. Niu vuka mai macawa au irovi iko. Karakarawa tu na veikau au vorovoro. Sa rauta Niusiladi mo dau rogo. Kemu italanoa au kila ni dina taucoko. Na vei'o'ola balavu vulavula. Isa. Rogo vinaka dina na sere oqo, da marautaka ni da sema tiko ki Niusiladi ena siga vinaka nikua, eda na veitalanoa tiko kina na ulutaga ni curu vanua ki Niusiladi ena vuku ni cakacaka, e. Vei kemuni na sema tiko mai, au kila ni na loma ni dua na vula sa oti, eda sema tiko kina kei na turaga ni Druadrua, o Jone Dronimasi. Au kila ni vakarogo sara tiko qo o koya mai Canberra, mai Australia. Meu sa bulasia Jone Dronimasi, ena macawa ka tu mai, ena sema tale tiko mai kina o koya, ena veitalanoa ni PALM Scheme, eratou na curu tiko mai kina e vica na turaga, eratou lewena tale tiko ga na PALM Scheme. Ka ratou na mai wasea tiko eso na veika vinaka, kei na so tale ga na bolebole eratou sotava tiko ena vuku ni cakacaka mai na vanua levu Australia, e. Ia nikua, eda marau sara ni da sema sara tiko ki Niusiladi. Me vaka ni sa rogoca oti na sere oya, mai vei iratou na Bua ni Lomainabua, na sere oya kauti keda sara ga vakavoleka ki na vanua ni veio balabalavu vulavula. Meda na vakabula sara qo vua e dua na turaga ni Nabukebuke. Na turaga qo, rairai bulabula sara toka na kena rairai na yakavi vinaka nikua. Sega wale ga ni o koya taudua ga, tiko tale ga e dua na turaga o Master Kali Vunidilo, turaga tale ga ni Nabukebuke, e rau sa na mai lerua toka na veitalanoa nikua, ena kena vakamatata tikotiko ga ka wasei eso na itukutuku eso ena nodrau a sasaga me rau a gole e Niusiladi. Au kila na veitalanoa oqo na yaga sara vakalevu vei ira na se qai navunavu tiko ena nodra gole yani, kei ira tale ga na sa tiko mai Niusiladi, ena veitalanoa oqo me wasei mai eso na veika vinaka e sotavi tiko, kei na so tale ga na bolebole. Meda na vakabula sara oqo vua, vei rau ruarua, meda na vakabula mada i liu vei tamai Jerry, Ifereimi Apisai, kerekere vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko. Sa vinaka sara vakalevu, no bula na kona takona lavo na veituraga bale, na veimarama bale e Viti, na veiloma ni yasana e 14, vakabula sara tiko qo e Niusiladi, au kila marautaki vei au ni mai sureti tu me dua na noqu itavi lekaleka. Me vaka na kena veitalanoataki tiko me baleta na sasaga ni bau mai vakacakacaka. Vei keimami na so mai tiko a vanua ni cakacaka, vei kora na tacida, na tukada ra sasaga bau tiko mai. Vola beka na italanoa era ni mai nanumi ira ga nikua na vakavure vakasama, baleta na vola na kena nakwa, vola na kena ca, vola na cava me ta vakarautaki keda mai ni ta sa qai vakarau tiko mai me ta mai cakacaka. Taumada meu vakamacalataki au mada, o Ifereimi Apisai, au gone ni mai Wainiyavu mai na tikina o Vinuqa na yasana o Namosi. Au voso na koro e Nasigatoka, Namosi tale ga. Au sa mai yabaki 32 tiko qoi. Me Disema qoi meu na sa mai yacovi noqu yabaki tiko ni 34. Keitou lewe va ena mata vakamatavuvale na veitacini. Dua na kena yalewa, keitou le tolu na kena tagane. Au sa qai vakawati tiko, au vakawati sara e kea mai Macuata. Sa qai dua tiko na neirau ulumatua kei na levu. Manako, manako vakalevu sara tamai Jerry, manako vakalevu na nomu vakabula mai. Da na sureti Master Kali, keirau ni vakabula tale na mai Lavo, manako. Io, isa ni sa bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ena yasana 14, Rabi vata kei Kio, vata kei Rotuma. Ia, vakanakonako vakalevu na veisureti me keirau mai veitomani kei na cauravou oqo Ifereimi Apisai, na veitalanoa ni curu vanua ena yakavi nikua. Vakavinavinaka vakalevu Doctor T, porokaramu vinaka oqo, levu na ka eda na vulica kina. Au tu ni vaka ni sa kila tiko, turaga ni ko, na turaga na koro vakaturaga o Namosi, na tikina o Namosi, kei na yasana tale ga o Namosi. Io, vakavinavinaka ni keitou lewe vitu kece na lewe ni vuvale, e lima na tagane, e rua na yalewa, na ganequ qase sa vakacegu, vata kei na rua na tuakaqu, tuakaqu qase, vata kei koya e taravi au e gone ra. Keitou vakaluveni kece, matavuvale levu. Dua na ka au dau raica na neitou vuvale, o na qase nona tokona vakalevu na vuli, kei na gugumatua, kei na yalomatua. Dau cavuta tiko vei keitou o na qase. Kevaka sa sega ni rawa na vuli, vakarau tu na mataiva, na isele, na qele mai na bukabuka, e sega ni caka rawa. Drau sa na sota tiko vata kei na teitei. Ia na vuna e levu kina vei keitou e saga me keitou saga na vuli. Koya au vakavinavinakataka kina na veisusu vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Au vakavinavinaka vakalevu na noqu itubutubu turaga kei na noqu itubutubu marama, dina rau sa mai takali yani ruarua. Au vasu mai na koro o Waivaka. Na tikina tale ga o Namosi. Ia o ratou na tuakaqu ena yasana, na noqu teitei ena yasana mai vei tinaqu, eratou sema sara tiko ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Ena koro beka o Serea se o Waidracia. Ia au vakabula tiko yani vei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Naitasiri ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Au nuitaka tiko na veitalanoa qo ena rogoci vakalevu kina na domona na gone qo o Ifereimi Apisai, e dua na ivakaraitaki vinaka ena neitou yasana ena vuku ni nona gugumatua ena nona gole mai Niusiladi. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Tou na gole tale qo vei tamai Jerry. Tamai Jerry, e rawa ni vakamacalataka mada na vanua o a vuli ia, na koronivuli cava, mai na nomu seka lada me yacova sara na nomu sa vakavuli na secondary. Sara vakalevu, o yau au vuli mai na vanua Namosi Primary, mai vua na kalasi 1 me yacova na kalasi 6. Au dewa na secondary mo form 6, vua na form 1 me yacova na form 6. Oti na mani vakavuli sara vua na FIT Samabula. Cakava ia na kena ni business in accounting. Oti na vakatovolei cakacaka vakalada vua na Flour Mills of Fiji na 2004 kei na 2005. Oti na mani vakateitei vakalada tale na koro, warai dei tiko vei au na noqu cakacaka, vaka me taledi tiko vei au na teitei. Bau tale na koro vakateitei tiko vakalada. 2019 mani saga tu na University ni Ceva ni Pasifika. Vata 2019 kei na 2010. Vuli vakalada na University ni Ceva. Oti na au mani, a loqu tiko na mo vakateitei tale na koro. Vakateitei tiko na koro me yacova na kena sagai tiko, me yacova na noqu saga mo qai bau mai mo qai cakacaka e Niusiladi. Sa dina. Au kila ni ra lewe e valu ra sarasara tiko mai qo, era na vakataroga tiko na nomu cakacaka tiko na mai Viti, o bau tale tiko na koro, vaka e talei tiko vei koya na vakayagataka na qele. Ia na nomu vakayagataki qele, qai rawa vakacava mo sema sara mai Niusiladi? E rau veiwekani vakacava na koya qo na nomu vuli, o cakacaka i Suva, bau tale tiko na koro vakateitei. Ia qo o sa sema sara tiko mai Niusiladi, rawa ni vosa mada mai. E a tiko dua na nomu ituvatuva mo na dua na gauna mo sa na vuka mai na waqavuka ki Aotearoa? Ia, vinaka vakalevu Doctor T. E koya dina kece na ituvatuva, na koya kece ituvatuva tiko ni Kalou. Ia mani na gauna au vuli tiko mai, na gauna au va tiko mai na koro. Au vakateitei tiko dua ni sara na koya na veirecruit-taki ni koya na me bobou mai vakayasana, e. Mani ruku sara va na bose vakoro, bose vakoro tiko, mani dua sara na yaco vakatututaki mai mo ruku. Ia na gauna ya ma tiko vakalada vei au na laiseni ni draiva, na laiseni ni draiva koya e dua e vakararawataka noqu mai cakacaka. Baleta na gauna keitou vakainitaviu vua na valenivolavola ni yasana o Namosi. Qai vica tiko na draiva. Au mani kalougata, keimami lelevu, keimami lelevu na yasana taucoko se rua o Namosi ra interview kece valenivolavola ni yasana. Na vei 2017 beka. Au mani kalougata e dua mani curuma ni tiko vei au na laiseni ni draiva. Au vaka full license tiko na gauna ya. Mani koya marautaki vei au ni qai ba vica na yaca mai, mani veidigitaki tu mai na yacaqu, na koya na bau mai na, keitou bau mai na 2018. Sa dina. Ke bale dua na tikina levu na, e? Na bibi me tiko vei keda e valu na kila wili ia na draiva, te? Io, baleta na gauna qai mai caka na interview na, o koya na marama interview taki au, ma raica na tiko na leseni mo koya ke. Mori tale qai balavu tale na qai tarogi au. Ma vakaraitaka na leseni mo koya ke marautaki na tabaki na yaca mo koro na bana vakacakacaka. Sa dina. Io, o koya via, o koya bau tiko mai na vei, me mai veikau, e marama ni Niusiladi te ratou na tiko e Viti, tamai Jerry? Bau sara Niusiladi, o koya matataki mai na Eastpak, na Eastpak ko na kabani keitou mai cakacaka ia. Sa dina. Ia caka tiko na bose qo i na, caka e Navua, na kena volai tiko na yaca? Io, keitou se, keimami digitaki mai vua na tobu mai Navua, digi mai vakayasana, keimami, o ratou vei interview tiko na, o ratou na NEC. Sa ma comment, sa ma ko na yaca ratou qai kote mai, qai mai vakakuma na kabani. Ko e bau na kabani, bau sara Niusiladi, ko qai vakacaka interview, ko mi sa qai digitaki mai, ko na levu, ko na doladola mai na rua, ma bau mada mai dua na bau, ko bau mai na 2016. Ratou levu na, keitou na dua na lalaka, keitou bau na 2018, keitou le 20 vakacava. A dina. Kena ibalebale na au vakasamataka lesu tale tiko qo i tamai Jerry, na kena lai rawarawa na volai ni yacamu, ena vuku ni nodrau na gole mai na bose na, ena yasana o Serua kei na yasana o Namosi, ni se gole tiko mai na veivakadonui mai vei iratou i vanua. Rawa ni vakamacalataka mada mai na veidigitaki e yaco nai me soli mai na yaca me vakadonui rawa mai vanua nu qai bau mai. Te rawa ni vakamatatataka mada nai. E caka na bose vakoro, vakaraitaka mai o Turani na Moseni, o Turani ko tana tukutuku e valavala ni yasana. Vakatututaki mai vana yaca na vana bose vakoro, keitou le va mai na koro, e mani dua, mani mate, ba mai, o mani mai curua, e o curu tou dua mai, vana neitou bobone, vana neitou lot mai na koro. Sa dina. E dua tale ga na ka au rawa ni vakasamataka, nomu talanoa tiko mai liu rei, nomu vavuli tiko e USP, o vavuli FNU, na nomu na kwati tale tiko ko mo vateivaka ena qele, ke balebale o ratou na tiko mai vanua, eratou saravi koko tiko mai ni tiko na nomu kila ka vakavuli, qai tiko tale na nomu teivaka tiko na qele. E dua na isema e tiko e lomanai? Ia, dua na ka levu taudua ni ta, me ta mada teitei, me ta vola vakasama ni bisinisi tiko vei keda, me ta qai kwati vata vana teitei. E rawa ni ta vakamarautaki tiko na noda teitei, ni vakavuana tiko na noda teitei. Ni tara ni teitei tiko ta kila na vanua cava rawa ni ta wasewase ena kena bobo qo me vakacava na makete, na cava na yago me baleta mai na ilavo, na vanua cava me vakakoya na ilavo. Koya e dua na vu ni noqu taleitaka tiko na bau tale na koro mo vakateitei, vana vakatagedegede ni vuli sa mai yacova rawa tiko. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jerry, na nomu wasa mai, au kila vei ira na vakarorogo tiko mai, dua dina na italanoa momona e wasea tiko qo na turaga ni Namosi qo, ena nona vakaraitaka tiko na kena se volai na yaca taumada, ena nona gole tiko yani na tabana ni NEC, eratou digidigi sara tiko ga mai o ratou na turaga ni vanua, e. Ke balebale vei ira na cauravou era vakarorogo tiko mai qo, kevaka era na nanuma tiko mera gole Australia mai Niusiladi, sa na dua mada ga na ivakaraitaki vinaka na nodra vakayagataki qele, kei na nodra sasaga tiko mada ga na vuli kei na draiva. Sa toka vua na laiseni ni draiva, sa dua dina na toso vinaka, e. Ia, Masta Kalivunidilo Lavo, au rawa ni tarogi koka mada na, oti na au na qai lesu tale vei tamai Jerry, Lavo, na cava na nomu rai o koka na nomu va tiko ena koro i Namosi, ena nomu sa saravi tamai Jerry tiko na nona sa bau tiko e Niusiladi. Bau i Niusiladi, lesu tale mai Viti, bau i Niusiladi, bau tale i Viti. Rawa ni dua nomu laqu ni na nomu wasa, na nomu raici koya tiko na kwa yaga sa mai yaco vua ena vuku ni nona bau tiko i valagi vakacakacaka kei na nona lesu tale tiko mai vanua. Io, vinaka vakalevu sara, e dina sara. Au, na nona tekivu gole mai o tamai Jerry, o Ifereimi Apisai, keitou sa donuya na nodatou tiko mai Niusiladi, na 2018 na veitalanoa ya, e dina sara ga koya na kena ilakolako, na nodratou gole yani na valenivolavola ni yasana, me lai caka na bose na kena ilakolako e liu, e. E sa bera ni yaco na lockdown qo, sa yaco mai kina na veika kecekece qo. Mai na koro sa ra qai digitaki eso na gone. Ia ni qai mai laurai ya, ko na ka e cavuta toka qo o Ifereimi Apisai qo, na ka bibi sa cakava rawa tiko o koya e dua na ka, e. Sa toka rawa toka so na nona ka ni vuli, sa rawata sara nona laiseni ni draiva. Qai mai na koro, tamai Jerry qo, dua na gone nuitaki na nona koro ni vasu na Sigatoka. Na vanua eratou tiko kina nikua. E dina ni gone ni Viti kina Vainuqa, ena koro Vaneavu, na gone e leqa kina tamana. Au sa kila, noqu sa susu mai na koro, o tamai Jerry sa gone lailai sara, sa leqa o tamana, e. O tinana sa qai kauti iratou mai, me ratou mai susu tiko na koro na Sigatoka. Baleta beka ni ratou luveni yali beka, e ratou gone yalomatua na veitacini qo. Qai ratou mai susu tale tu ga vakararavi na vanua ratou vasu kina, e. Sa rai toka mai na nona ivakaraitaki o koya, e sega ni guta me vakatotolotaka na vakawati. Gauna qo sa vakamacalataka o koya na yanuyanu kea, na vanua e lako mai kina na marama na watina, e. Sa qai dua tiko ga na nodrau cauravou. Sa saga toka mai o koya na teitei me vukei tinana. Qai na gauna qo, o qai lako tale na koya vakavica na lako tiko yani qo. Sa vakacakacakataki ira tiko na lewe ni koro na Sigatoka me ra lai wereca na nona teitei. Druti, teitei, sa dua na yaqona vinaka. Au raica sa toka vei koya. Sega ni koya wale ga, na kakana kece. O koya e dau tei. Qai dua na oga e dau vinakati mai na koro. Na noqu son qo, o Ifereimi Apisai. Sa ratou nuitaki koya toka na vanua e vosa kina, e, ena Sigatoka. Me vukei iratou ena vuqa na ka e vakayacora toka o koya. Kevaka e vinakati me so na soli ni tikina se na soli ni koro, sa veivuke sara vakalevu. Ko raica tiko yani vei ira na wekada, o ni vakarorogo tiko mai nikua, dua na ulutaga vinaka o vakamacalataka toka mai liu o Doctor T. Na meda sa vakadinadinataki keda mai na koro ni da rawa ni da cakava. E levu na ka mo sa gone dau cakacaka rawa tiko mai, yalomatua, o kila na maroroi lavo, o kila na vakayagataki gauna. O sega ni vakawelewele wale tu me qai lako mai na recruit ni PALM. Se na neko sa qai tukuna, o, au via lako i Australia, se o au via lako i New Zealand, e? Io, au cegu toka mada ga kea Doctor T, baleta se levu tale na ka au via vakamacalataka baleta na ka au raica mai na koro. Io, kila na qai toso na veitalanoa ni vakamacala o Ifereimi Apisai, era na qai kauta mai so na ka o ra na semata kina, e? Vinaka vakalevu sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo na nomu laqu ni veivakadeitaki. Au taleitaka vakalevu na nodatou veilaquaki nikua, baleta ni na talanoa tiko o tamai Jerry ena nona yasana o koya, ena qai wasa tale tiko na ko Lavo na ka o raica tiko, e. Me veikoko, veikoro tale ga na lewe ni vanua. Ia tamai Jerry, rawa ni qai vakamacalataki na cava sa qai yaco ena kena sa tekivu na veidigitaki mo sa vakalewe fomu, mo sa biuti Viti mai mo gole mai Niusiladi. Cava e valu o cakava e loma ena nomu tabana ni vakalewe fomu? Io, vinaka sara vakalevu. Io, koya na koya sara na koya na raica ni koya tiko vaqo na noqu laiseni, baleta na gauna mai interview tiko na marama ni valagi, e tarogi au na cava na koya tiko, koya na koya vakacaca Niusiladi. Au sa soli sara noqu marama biuti sara e matana noqu laiseni, na koya sara na vosa na koya vei au koya na. Au raica tale vakabekataki ni o koya na dua na masa mo na bau vakacakacaka qo, mo sa na bau. Keitou sa bau mai na 2018. Keitou le 20 vakacaca, keitou le walu, keitou mai biu e Katikati, va na side koya kemudou vakaveisika, e kila ni vakabauta ni gone au tiko mai kei, keitou mate noqu yabaki mai vaqo, ni rau vakaveisika vakaveiwatini. Keitou le vica toka na gone Namosi, vica toka ratou na mataqali mai Rewa. E keimami levu sara na bau mai na koro. E levu sara na lala keitou bau mai, keimami cavutu sara mai va na li koro, na li ni nomu yasana, keimami koya ni keimami sa bau mai va na bau ni yasana, e. Oti na 2018, keitou le walu, oti ni keimami le 12 tale, bau tale mai na 2019. Vaka me sa mai tubu ka va ni tou bau nai. 2019. Voleka e 10 tale mai na 2020. Na 2020, keitou bau mai na 2020, keitou qai mai doria na lockdown. Io, taumada va noqu bau vakacakacaka, noqu bau mai na 2018. Au sa vaka mo bau mai vakagadi. Bau mai, au mai raica na cava na vakarau ni draki ni bula ni Niusiladi, na vakacava na vakarau na vakarau ni vakayagataki lavo. Na noqu lesu tale i Viti, au volivoli na vakalada, viavia dua na 10,000, dua na 7,000 lavo ni Niusiladi au kote. Vakaveisutaki mai lavo ni Viti. Vakabita va na unit trust na dua na wase ni lavo na, viavia dua beka na udolu vakayagataki me tauvi noqu teitei, noqu samusamu ena koro. Ko me, ko noqu samusamu ko mo tataki tiko, ko qai tiko soli me vuna tiko noqu farmhouse na. Noqu bau mai va na 2018, bau mai vakagadi, mai raica na tubutubu. Noqu bau na 2019, sa mai qai, sa mai tiko rawa mai na koro na cava noqu target, sa mai qai mai cakacakataka vaqo na cava na noqu navuci me baleta na koya sa mai tiko rawa mai na koro. Sa dua totoka sara na laqo a cavuta na takete, me tiko na takete, ni tiko dua na ka mo tuvana tiko e matata na nomu ibaubau, ni o cakacaka tiko mai Niusiladi, sa tiko nomu vakasama, na ka o na kwate mo varawate, na nomu bau tale e Viti. Ia, mai na nomudou bau mai na 20, na 2018, qai 2019, dou sa le 12 na. Na cava e veisau ka na iwiliwili? O kemudou vata na bau na yabaki e liu raica e sa veisau tale. Ia, keitou bau mai na 20, na sa mai rivira na neitou perform na, koya na keitou na matani bau mai na 2018, sa mai kena koya tale, mai vica tale mai bau mai muri, ko ratou qai bau mai na 2019, vica tale mai na lala, ratou bau mai na 2020. Ia me va na gauna qo, keitou sa mai, keitou sa mai lewe ono tiko na keitou na tevu tikatikati, baleta vola vei koro na gone, o ira mai vakarorogo beka, vola beka na maka sa ma, vola na mateni, vola na veimurimuri. Me yaco vaqo vola na leqa, ma o ira vei tauri koro na kabani, ko ma ra vakasukai tale na koro. Dou sa mani mai vo tiko na qo, keitou na le ono, ko keitou na tevutaki katikati. Vakaloloma na lala, ko era bubale vaka qo vana sasa vaka Tepuke, ko mera bubale vaka qo vana sasa vaka Opotiki. Levu vei keimami, levu sara vei keimami sa mai ori ra vakaulisi tale mai baleta na vola na maka, na vaqo na noda mai cakacaka, vakatau tiko na noda maka nako. Kevaka na koti keda na taukei ni cakacaka, io, tou na lesu tale mai. Kevaka me sa mai na wari ni vakadonui koko, sa mai na kona na sa mai na bula lesu tale na koro. Sa dina. Vinaka vakalevu tamai Jerry, nomu cavuta mai na maka, e? Baleta ni keitou veitalanoa tiko kei John Ronimasi ena vuku ni PALM scheme e Australia. Eratou, keitou veilaqoyakitaki tiko na vica na siga dou caka ia na cava nai, na nomudou, na cava mo dou vasota e NEC, na NEC office. Na cava na kena laqo a cavucavuti, na kena Pre-departure. Pre-departure, right. E, pre-departure. Donu. Ia, na nomudou, nomu lako curuma na pre-departure nai tamai Jerry. Na cava o lako curuma ena pre-departure nai? Vica na siga, kei na cava dou cakava ia? Vei au, vaka au rogoca tiko na veitalanoa ni ko e caka tiko na macawa sa oti me baleta na pre-departure. Na pre-departure ni soli mai ratou na, ko na dua na macawa na soli vakataucoko sara na ratou soli vuli na baqe. Soli vuli sara na vola na veitabana ko e veisotavi sara na vola na noda bau mai. Taumada o ratou na baqe, o ratou na baqe na visi na vuli toka caka na baleta na budgeting, baleta na nomu vision board, na cava na nomu takete. Keimami qai vuli sara na sa mai ratou ka mo ratou na soli mai vei keimami vola na board, mo qai dronitaki vaka me na kati mo cakava e dua nomu vale, dronitaki sara nomu vale. Na vision board na bau mai koto tiko mai. Au noqu koto mai na noqu vision board na matai ni 2019 me baleta meu caka extend taki neitou vale. Noqu mai deli ni dra na vaqo tiko noqu vision board. Na dra vakabuka mo vakasulu ma raica tiko noqu vision board. Vision kece mo ma raica tiko ni la baleta niu raica tiko noqu vision board, au mai veisotari vata kaya na cava na takete sa mai tiko noqu vision board. Na vuli na ko ratou mai soli na, ko na pre-departure ko gona soli na dua na macawa na raica tiko manako sara na. Kevaka na mai valuari mai vakayacori na sara na vanua na malumalumu, vanua na vakawelewele. Sa dina, e vinaka sara ga nomu laqoataki mai na, e baleta ni valu era koya tiko ni sa maroroi lekaleka, ni era koya ni tolu ga te va na siga, dodonu me ono beka na macawa te vakavula, baleta ni o koya ratou mai Samoa kei Toga e balavu toka, e. Ia au marautaka nomu wasa mai na nomu rai okoko, me na tolu ki na va na siga na i sa o koya taucoko sara ga nu na kwati me nu vakaraica i valagi, sa mai veitalanoataki, e? Siga taucoko sara na i soli tiko na vuli na i koya, e vola siga e lima sara na siga Moniti kei na Vakaraubuka, Vakaraubuka kei na gone half day. Na vuli kece sara me baleta na bau mai vaqo, me ratou soli vakataucoko sara na mo ratou. Qori dua sara tale na ulubale, o rawa ni via koya mo dusi ki, mo rawa ni keimami dusi keimami na vakati keimami, keimami na bau tiko mai. Baleta na vuli kece sara mo soli kece mai vana. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu. Kena ibalebale, na cava na nomu nanuma ena vakatutunai me vakabalavutaki na siga ni pre-departure vei iratou na NEC? O nanuma me vakabalavutaki te na lima na siga na i marau te nako sara na? Io, vei au na ora ni baleta keitou vaka ni matai ni yabaki keitou pre-departure, oti na i koro. Na money minded, e, koya e dua mo vakaio, vakaio vakararawa te warai, e, baleta keda vola gona ta mai cakacaka vaqo, e bau mai vola lago mai na koro, e, ri ni vakoti mai vaqo e dua na sede. Qai vana, qai vakatulua nomu vakasama. Me veisotari vata kaya na nomu takete, o koya mo soli tiko na ulubale, warai, au na macawa qo au osooso, e tiko noqu vaka tiko nei. Na koya kece na ivuli mai, ratou soli kece na vuli nei na baqe. Matai lana sara na vuli ratou soli o ratou. Sa dina. Kena ibalebale, ena wili tale tiko na ia na koya e koya tiko tamai Rokobati na macawa sa oti, na financial literacy, e? Dina ni lekaleka wale na, ia ma matata nako sara na vei kemudou na participants, na bibi ni budgeting, vata kei na kena biu tiko nomudou vision board, e? Io. Sa dina. Vei au, ko koya tiko na nako ni vuli ratou soli o ratou, na vision board kece au bau mai vua na 2019, 2020 me yaco mai qo, au kila ni au sa mai rawata kece vakadua. Kila ni, io, vatoso nako na teitei, voli dua na motoka, voli na chainsaw, vara tiko na kau ni vale, ko ni sa mai tara tiko na vale vua na farmhouse. Ko tiko na koya ratou soli tiko mai na baqe, o ira tale dua na ulubale, o vosa na koya, ma tiko kece, tiko nako sara na. Keda na sa mai qai vona vei kemuni bau na vavuli. O vavakarorogo tiko ni vuli te warai. Sa. Koya dina sara na, e? Koya dina sara na. O nomu cavuta tiko mai na mission board. Au vakaraitaka tiko qo e valu na itaba mai na koro, kila valu na itaba qo ena vakavuna vakanananu vei tamai Rokobati. Tamai Rokobati marui balavu ca na nona va tiko mai na koro. Kemudrau drau sota ruarua sara ga kemudrau na levu ni drava na vateitei kei na nomudrau tamata mamakutu ruarua vei kemudrau na turaga rua. Rawa ni wasa mada mai na nomu raica tiko na vision board qoi kei na veika sa lai yaco ena koro, Tamai Jerry. Io, na vision board, na mata noqu vision board, baleta na 2019, ko qoi mo vatoso ni tou vale, au rawati. Oti na nai, bau tale mai na 2020, au rawati mo vola dua noqu motoka. Oti na nai, au vola sara dua noqu chainsaw me vakacaka dua noqu farmhouse, ma tiko qo mai na koro, ma tauvi tale tiko mai noqu teitei, na gauna qo ma via 1000 na vu ni yaqona, ma tiko via, ko sa ma yabaki ono. E Warivilia ko e koro sa qai teitei, raica dua na itaba tiko qo koro na gone, na vola na oga caka mai na koro, ka na neitou soli ni yasana. E, na vola soli mai na koro, o ratou gone tara caka mai na koro, gone veivuke tu mai na koro, na soli cakacaka me rawa ni vakasama tiko na teitei. Na ilavo keimami rawa tu ga me veivuke tale tiko na veikoro mai na koro. Na kwata na sa vakacara ilavo. Bolu na kwata me toso na nodra vale, veivuke vakailavo, sau manumanu, sau teitei. Isa. Qo e vakacava mada na nomu teitei kei na nomu biuta tiko na vision board. Sa tiko na vale, tiko tale ga na teitei. Rawa ni wasa mada mai na nomu sa tuvana na nomu ituvatuva mai na 2018. Totoka dina. 2018. 2018. Au qai 18 sa mai tiko mai vola na 2019 au qai tekivu teitei. 2018 vaka mada tiko va noqu tuvatuva me dua noqu teitei. 2019 au tekivu teitei. Tei ko na itima tiko qo, ko koya tiko ga via 1000 na teitei tiko qo, ko sa mai yabaki ono tiko na gauna qo. Warivilia ko era qai teitei tiko koro mai na koro qo. Qo vica na teitei tiko ni yabaki qo, qo koro mai na koro qo. Vola teitei koro na lesu na koro na vica tale gone vakacaka tiko vola bula teitei. Na noqu target tiko qo, me qai ma 42 qo, mo qai yabaki 50, mo sa mai retire tale va na teitei, mo retire tale na bau mai Niusiladi. Mo sa mai qai dusi taka na noqu bisinisi vakataki au. Sa totoka sara na, e, vakacava mada na Tamai Jerry koro na lewe ni koro, vei iratou na nomu koro ni vasu, e, na nodra marautaka tiko na nomu bau mai Niusiladi, qai o bau tale mo kerei koro me ra vaveivuke na nomu teitei, era marautaka, e, Tamai Jerry? Ni o ratou marautaka sara vakalevu o ratou noqu momo mai na koro, ni levu na gauna au veivuke tiko na mai na koro, vaka vola na oga mai na koro, vola na oga ni mate, taumada vola ni vola na soli ni yasana, na soli ni tikina, vakabibi vola na soli ni lotu, vola na kotia ni lavo, gone sola ni lavo, o ratou qai gone vakacakacaka tiko na o ratou. Sa dua dina na veivuke vei tamera, e? Da rawa ni raica qo, qo e dua na yaga ni bau ena PALM scheme vata kei na RSE scheme e Niusiladi, te? Io, e yaga sara na vakalevu vei keimami, e toka na ba na koro, gone kuki tiko mai na koro. Mo keitou mai na koro, mo raici keitou tiko na koro. Warai, ni tiko mai na koro, keitou keimami ba, keimami na tiko valagi, keimami ba levu tale na koya, keimami ba vakacaka na koro, keimami ba cava qo na levu na koya, keimami cakava tiko koya. Ena taga na dau tiko mai na koro, ni tawari cakacaka tiko, kevaka me tiko mai na koro cakacaka, e na. Baleta na ba Niusiladi, levu tale na koya, koya mai vei keda, koya mai na ilavo, mai rai tale na matada, toso, e levu na koya, e yalomatua, e raba sara na koya mai rai. Sa dina. Ia na nomu farmhouse ko tiko mai na koro, e, a sa tekivu tara tiko na farmhouse na ini bera nomu bau mai na 2018, te o sa qai lai tara na nomu sa lesu ya na matai ni yabaki. Na farmhouse qo qai tara tiko na 2021. Na 2020 keitou bau mai, keitou qai mai start, keitou warai baleta na COVID. Keitou qai mai rua na yabaki vula ono tale vaqo, keitou mai rawa ni mai lesu tale e Viti. Sa mai qai voli na vaqo e dua na chainsaw. Me vaka na koro, me qai ratou tiko na mai na koro ko e dau varovaro, me qai sa vakasaumi na varovaro, ra saumi koro gone me ra vaka, ko me vakatara na vale, veivuke tu vei koro na bula vakailavo mai na koro. Ko me na vakatara rawa ia na vale, qai vakatara na vale, ma tiko vaka mai na veiaqona. Na vaivo, na koya kece, na ijini, na cava, qai vodo na vaqo vaka na koniteni me kau tale na koro. Sa dina, e, sa dua dina na ivakaraitaki na ko tamai Jerry na nomu biuta na vision board, na vuli eratou cakava na NEC, e, na gauna nai. Na nomu biuta sara ga mo vakanakotaki na vale mai na koro, kei na nomu cakava e nomu farmhouse. Ia vakacava na nomu farmhouse na gauna oqo, ni ko tiko mai Niusiladi, e dua e veiqaravi tiko ia? Io, me rau tiko rau gone, tiko le dua rau gone samaki, o ratou mata mai vosi, tara bau rau vakadruti, tiko na koya bau me gone vakotikoti, ko gone vasuisui. Ma gone oti na veivula, ma gone caka na qiri vaqo, e, dou via vakadruti. Ia ratou ma qiri mai, keitou via vakacara ilavo, dou ni tou ilavo ni ma soli lavo, qai ratou gone vakacakacakataki iratou na. Sa Sa dua dina na tamani veivuke veitabera. Kevaka da vakasamataka e tamai Jerry, ke warai nomu bau beka mai Niusiladi, ena warai ni tiko beka na veivuke vaka oqo, te, kei na nomu levu ni nomu iteitei. Warai ke warai bau mai Niusiladi, ke na warai vaka sara oqo na vanua au sa vakayacovi tu na gauna oqo. Dua na, keu kaya tiko e dua na tamani toso levu. Dua na tamani koya levu me rawata na tamani kalougata, keimami sa marukura mai vua na sasaga qo, me keimami mai vakayagataka na wasara. Kila ni dina levu ra tu tale mai Viti, ra na kaya me ra bau mai, voli vei keimami ra sa bau rawa mai, ra warai veivakatagotaki, voli mai ra vakalesu tale i Viti mo warai rawa. Ni macala rawata na sasaga na ite warai. Keimami kalougata vakalevu, keimami sa mai tiko rawa na tobu qo, ia me keimami vakayagataka na wasara. Na baleta na koya keimami raica tiko vaqo ni na gauna e toso tiko na yabaki na o kora tale na valagi era ena advance vua na technology, ma toso tale tiko na nodra technology na cakacaka mani. Mara gauna koya tiko kora dua na gauna ma na warai na tamata me vakau mai Viti, mara baleta ma tiko na misini. Vaqo ma tiko na robot ko me stack taka na kateni. Vakekeli sa bau na misini. Dua na gauna sa ma na warai na RSE, baleta ni sa ma na cakacaka na livaliva loma ni pack house. Sa dina. Isa. Ia vakacava mada na o Lei na nona saravi o koya na nomu sa bau tale kei na nomu sa vaveivuke na kena vakanakataki na vale na koro? Io, kila ni marau sara vakalevu o koya, dua tu na nona vola gone, levu na nona gone tatadra, levu na koya gone na koya me gone caka e vale. Kila ni ke yaga sara sa ma va, keitou vayaga vakalevu tale vua. Sa ka dina, e sa mai yaga tale na, mai yaga na veisusu, e? Da marau kei na veisusu e vale, vakauasivi vei Lei, e, na nona liga ni veiqaravi, sa raica na nomudou yaga na gone e vale, ena vakamarautaki koya na itubutubu, e? Dua tale noqu taro, vakacava nomudou Lei? Kila ni vakarorogo tiko mai qo, bula nako, Tinai Jerry, bula sia. Vakacava vei ni o sa mai vakamatavuvale qoi? E vakacava na nomudrau veilaqaki vakaveiwatini ena nona tokoni o koya na nomu tatadra? Io, vinaka vakalevu sara baleta na marama tiko tale e tokoni au vakalevu, la saga keirau gone me gone cakave. Vola gone, ma keirau gone tiko na neirau tuvatuva. Vola gone sa ma gone koya na ilavo qo me baleta na mamaca qo ni bula ni matavuvale, kena vo me baleta tiko na nodaru, ma kila tale tiko na ma koya keirau sa veitalanoataka tiko na cava na neirau tuvatuva. O qai bau mai dua na yabaki sa ma kila tiko na cava me kina neirau tuvatuva cava e tiko. O na kila koya ni ilavo cava me rau vakayagataka, ni ilavo cava me maroroi me baleta tiko na neirau tuvatuva. O qai gone beka qo sa ma gone set tiko mai na yasana vua ko gone tiko mai. Gone vakota na va na ilavo, ko qai gone vata ilavo. Vakota vara tiko na vei project cava keirau tuvatuva tiko me loma ni dua na yabaki. Keirau na vitu project keirau cakava qo keirau tuvatuva tiko na va na veiyabaki ni bau mai dua neirau project. Niu lesu tale keirau a veitalanoa tiko na yabaki tarava e cava tale neirau project keirau cakava. E, sa dina sara ga, e dua na ka bibi na, e. Au kila ni valu vei kora na vakarorogo tiko mai nikua, e valu era vakavuvale, ra tiko na tina mai Viti, ra tiko na tama mai valagi se veisau, e. Tiko beka o tina mai valagi, tiko tama mai Viti. Rawa ni dua mada ga nomu laqoa ni veivakayaloqaqataki vei kora vakarorogo tiko mai ena vuku ni noda dau veilaqoaki, o keda vakaveiwatini. Me tautauvata tiko na rai. Ni rai tiko ya o koya ko Niusiladi, me tautauvata tiko mai o Tinai Jerry mai Viti na vakasama kei na sasaga. Io, na ka bibi tu dua me toka ni veitalanoa na ko na vei ki kora na watch, dau keda na mai cakacaka, e. Baleta vola gauna e vakasisini tiko na cakacaka. Vola gauna vaqo na cakacaka e tekivu, keimami rawa ilavo na ko na gauna ni tekivu na matai ni tolu na season, mai va na Epereli, Me, June. Na Julai, Okosita, Sepiteba ma caka tale na purigi e tuba, ma e levu na ilavo keimami na rawata e loma, mai va na cakacaka e tuba. Ni kora na gone sa qai bau mai vaqo, io, ni tolu me gone kila tiko, ni gone ni koya macawa qo e ke select vakalada na job. Na ilavo na qo mo maroroi, na ilavo qo mo drau vakayagataka. Vaka tiko na keirau sa veitalanoa, ni veitaka dua na, ni tolu qai dua ni tu dua na macawa, ma kila tiko ma koya. Vakoti vaka na ilavo qo, na ilavo qo me maroroi, na ilavo qo me rau bula tiko ia. Dua na vuli levu tale vei kemuni sa qai bau vaqo, kora dua na lala gone ra qai bau mai na bau, kora na vaka na nodra, era vaka mera mai na vakasabusabu, e wari na kena maroroi na ilavo. Ka qo ni vola siga Vukelulu, vuki mo bisu mi tu na Vukelulu tu levu. Qai Vukelulu tu levu mo gone lala tu na vale kuro. Kora mara gone bava KFC, ko va McDonald. Mo wari gone na me gone va oti na ilavo ki mo qai raica qai gone wasa na vale kuro, mo gone vakasaqa gone ka tu. Vaqo i vakasisini tiko na cakacaka, gone maroroi ilavo na gone ko na matai ni tolu na season e loma. Ko na tolu na season e tuba, ia sa ma maroroi sara na ilavo na cava na bula voli Viti. Na kati me dua na project, ko sa loma ni tolu na vula ko cakacaka e loma nai, sa ni rawati na caka project, kevaka ma na kati me yaga na bau mai. Sa dina, io, keitou tou kila nako ni kana nako toka na KFC kei na McDonald. Ia na nomu lako nikua o veivakayaloqaqataki tiko kevaka tiko na ituvatuva ena vakagonetaki beka na kana. Au na tarogi tamai Rokobati mada ni ko dou taleitaka vakalevu na kana toa. Lavo, Lavo, rawa ni vakamacalataka mada mai na nomu tiko mai Niusiladi vata kei na bibi ni veiwasei e tukuni tiko mai qo tamai Jerry na budgeting vata kei na kena maroroi nako na sede me sotavi na ituvatuva. Io, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu tamai Jerry na nomu vakamacala, levu sara na ka au vulici, au rogo. Io, Niusiladi, ke vakatautauvatatani kei Australia kei Amerika, o Niusiladi e sau levu na bula. Da na vakatautauvatatani na kedra isau, ke veirai vata kei na exchange rate, na cost of living, na inflation, e. Levu vei keda na kila tiko na kena sau levu na iyaya, sau levu na bula. Na rede dua na macawa mai Niusiladi, ke o redetaka tiko dua na vale, e sa voleka ni sivita na veimama ni kena kemu isau na sau ni rede. Io, vinaka o ratou, o tamai Jerry, ni soli vei kora na vanua mera tiko ia, era qai wasewase na sau ni nodra rede. Eratou veivuke vakailala, e. Tara tiko vata na vale ni ura ni dra ka Niusiladi me free, e. Me galala kora, io. Ko ni ko kati ke ni na sau ni KFC, era na kila ni kena sau levu. Na sau ni kakana qai, na sau ni gunu, da kila mai vavalagi na gunu e rawarawa tu. So ko beka na siga koya e ori ni dua vakana e vale kuro, e ori voli kuro mai na KFC, levu tale tu na koya era vavoli vata mai, na koya ni gunu ka mai caka tu na wash down. Io, vakabauta na nodratou lala ni timi, Jerry, gauna ko na gauna tou vesuka mai Katikati na 2018 beka. Sa tu na lawa ni nodra cakacaka, e, na tabu na gunu, tabu na vakasausa, tabu na veivakasagai kera mai tiko na marama. Baleta koya ko e levu na vuna ko ra gole kina eso, e. So na lawa ni cakacaka rawarawa. E levu vei ira na wekada eda mai raica ni ra mai voroka na lawa ni cakacaka baleta na sega ni raica vakabibi. Me vaka e kaya tiko ya o tamai Jerry. So na vakasama nako e vakaraitaka tiko o koya, e, na nomu vision board. Ia, au mada na vakasamataka e dua na macawa ya, e dina ni compress taki na vuli me lima na siga. Ia, sega ni rawa ni ra vakaulubale kina e dua. Keitou sa mai saga tiko me levu na vuli, e. Na veitalanoa na macawa sa oti. Tou mai tukuna tiko na vuli qo e dodonu me levu. Ia, kevaka eda sa vuli mai na koro, me yacova na form 6 kei na form 7. Ia, na tamani na 10 na yabaki vakacaca na vuli, a se 15. Tamani levu na ka da sa vulica mai koronivuli. Koya koya mai vakabalavataki kina na vuli e Toga vata kei Samoa, baleta kedatou i Viti, na literacy kei na numeracy tiko vinaka sara. Kevaka qai vakataki tamai Jerry mo lai yacova toka qori na level ni na certificate se diploma ni accounting, sa kila toka mo koya e vica na ka ena vuku ni maroroi ni lavo, e? Koya ko mai vakasamataka tiko na veitalanoa baleta na vakalevu balavataki ni gauna na nodra mai na pre-departure training me caka vei ira. Au sega ni vakabauta the length of time ena veisautaka e dua na ka. Kevaka e tiko vei ira na yalomatua, o rogoca toka na nona italanoa kei na levu na itaba. O vakaraitaka toka nikua, vuniwai Tarisi, o raica kina na bibi ni kena matanataki na ituvatuva ni rau sa dau rau veitalanoa vakalevu vakaviti. Dua na ka au taleitaka na communication, kila? Qo sa tu qo na mona livaliva. So ra qo ra qai veitaratara tiko vata kei ira na wekadra, na wekadra mai Viti, rogoca tiko. Sa rawa ga na veitalanoa na loma ni macawa. Qai weekend ya sa yali tu o na reva tu o koya. Qai vaqarai, o koya sa kune tu mai dua na ucu ni kona sa na, e? Baleta ni sega gona ituvatuva na levu na bula ni vakasabusabu. Au taleitaka tale ga dua na ka tukuna o tamai Jerry na o na saumi ga ni gauna o cakacaka kina. Ni full season, na loma ni tolu na vula ya. Ia, na vaka da rogoca tiko vei Romana Kadavu na macawa sa oti na ni tau na uca, se o dau vakatotolotaka me oti na nomudou cakacaka. Sa vinaka ni lai break taki so na record ni na kena vakamatea na manumanu, na vanua era cakacaka kina mai Australia. Ia sa lai bini tu ya, sa oti na order ya. Qai ra lako tale mai dua na order ya, sa tukuna vei iratou. Sega, sa na kemudou sa na cegu toka me rua tolu, se koya na gauna ni cegu ya. O sega kina ni o cakacaka, e? Vaka da rogoca tiko nikua. So na ka bibi sara ga na koya na, au taleitaka vica na vosa cavuta toka o koya, na cava, na money minded, e? Na soqo, na levu na ka e dau tukuni tiko mai, vakabibi au mada ga mai toka qo sa oti tale qo e rua se tolu na mate. Veitaratara mai na koro. Da kila ga na ni dua, leqa dua na wekada sa toka tale ga mai na moto, e? Me cokataka toka mai dua. Keda sega ni dodoligana kina vaka da sa mai mata madua tu. Ena vakila vinaka toka Tamai Jere na veitalanoa oqo. E koya au marautaka kina na veitalanoa nikua, na vakavure vakasama. E dina ni tiko na ivakaraitaki vinaka vaka da rogoca na bogi nikua. Ia toka tale ga na kena bolebole. Kena ibalebale toka vata kina na yalomatua, drau veitaratara vakalevu kei na nomu lewe ni vale, matanataki tiko na veika e raici tiko, sa tara na vale ni teitei, sa rawa na kena lori. Io. So vakasamataka 2018, 19, 20, 20 ya me rua vakacaca na yabaki na nona, na mai caka tiko na lockdown, ratou toka mai Niusiladi. O ira na wekada mai Australia ra toka mai kina. So na gauna ya, na gauna ga ra cakacaka kina ra sa. Ia, ia. Ko samataka tiko kina, vosota ke bala vakalailai. Na noqu vakamacala au via lesuva tale ga na veika e cavuta toka mai. Dua tale ga na ka e cavuta tiko Tamai Jere vei keda na wekada. O ni na vakarogo tiko mai nikua na mate na yabaki me cakacaka kina o koya. Ni lavo e kauta ni ya, e dua ga na sede lailai e lai tekivutaka kina o koya na titi. Uma ni lavo e volia kina o koya na unit, na vei unit trust. Me tekivu kina nodrau investment. Kena ibalebale ke vakasamataka mai 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ko sa oti e ono na yabaki ya. Ke biuta rawa ko e 5000 vei unit trust. Me tekivu kina qai lai vakania tiko vakamalu, e? Sa toka tale e 1000 na vuni yaqona yabaki ono. Io. Io, ni ca na maketi ni veivolitaki yaqona, susuga tiko na nomu yaqona. Na gauna qai laurai kina kena vinaka. Au kila tale ga ni koya sa tiko so na manumanu, tiko na vuaka, tiko na ka kecekece vaya. Sega ni vakaraitaka, gone qaseqase ko, gone yalomatua. Ko na veitalanoa vinaka vaqo meda veitalanoataka mai na veitalanoa na macawa sa oti, na levu ni noda rarawa kei na dua na ivakaraitaki vinaka ena bogi nikua, na nona mai veitalanoa toka na turaga oqo o Tamai Jere. Na ivakaraitaki vinaka. Au kila ni levu tale na ka e tu mo vakatarogi koya vinaka, Doctor T, me vakamacai koya vinaka ni bera ni oti na veitalanoa na bogi nikua. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Totoka, totoka na veilagoyaki, valu sara ra vakabula tiko mai qoi. Dou bula nako na Takona Lavo, na nodatou vanua mai Nabukebuke. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena veilagoyaki yaga ena gole nikua, e. Ia, me vaka nomu wasa tiko mai nei, Tamai Jere, ena nomudrau dau veiwasei vakaveiwatini, kei na nomu biuta tiko nomu vision board, sa bau qo ena investment, sa bau na nomu teitei. Rawa ni wasa mada, e tiko e valu so na bolebole o a sotava ena nomu bau mai na 2018, kei na gaunisala cava o ulabaleta e valu na bolebole nei. Io, levu sara na, levu. E levu sara na veivakatovolei mai yalo, ko na todua me tamata dau vakarogo, me tiko vei keda na yalomatua. Ko na koya kevaka mo tamata dau lotu mai vale, o na mai lotu vula vuna. Tiko voli na, ra mai veiwekataki voli na vanua ni veimurimuri, e. Voli sa bau tu. Varanimi na matavuvale, kei na koya kevaka na me sa mai yavutaki lako vanua. Bau mai vale, rogo vakasala lako mai vale, io na mai kei na koya na mai taucena na vuana, o na qai mai rawa koya sara vakalevu na vuna ni cakacaka vaqo. Dina sara, e, au kila na bolebole e valu na gauna sa da dau rogo vakalevu, e. Ena mona livaliva, e, na kena cavuti tiko na PALM scheme mai Australia, au kila ni vakarorogo tiko mai qo Doctor Tulele, ni mo, meu sa bula re, Doctor Lorraine Tulele, meu sa bula sia Jone Dronimasi, marautaki na nodratou veilagoyaki mai Australia, tou sa mai sema rawa ia qo ena veitalanoa e Niusiladi, e marautaki na nomu mai wasa Tamai Jere, e valu na bolebole nei o sotava tale na okoko, e, na bolebole ni warai ni vakarorogo vei kora na nomu itokani sa mareva, kena ikarua na veimurimuri, kena ikatolu ni sa warai na lotu. Tamai Jere, valu na gauna keimami sa dau rogo tu, keimami na sarasara tu ya, e? Na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Vaka me sa dau veiwalitaki tu, e? Ena nodra dau kua ni, ena kena karusa na vuvale, sa ra veitawasei. Na laqu a cava mada o rawa ni wasa vei kora ra vakarogo tiko mai. Vosi vei kora na vuvale era dui tawase tu na gauna qoi. Valu sara ra vakarogo tiko mai qoi. Ia koya ni koya keimami dua na wase levu vaqo baleta keimami vola gauna keimami cakacaka tu, kora vaqo warai kila na Siga Tabu, ra cakacaka. Vaqo na koya na koto dua na gauna o raica dua na galala Siga Tabu, vakaraica na nomu vale lotu. Gauna koya tiko vola na vola ni galala, vola vei kora, lotu na mai Viti. Qai valotu tale Viti na gauna butuki Viti ya. Ia tiko kece vaqo ni keimami dui valotu. Tiko vola gauna keimami tiko vei keimami vola galala, vaka vola Siga Tabu, keimami vakaraica na vanua ni keimami valotu ya. Koya ni koya dua na yavu levu kevaka me ta yavutaki nako mai vale, foundation nako mai vale. curuma vaqo, io, na qai rawa ni mai vakarorogo wavoki, rawa ni mai cakava vakamuri na koya, rawa ni vakavotukana na cava mai cakava. Vakavotukana na mai ono na vula, na vakavotukana na cakacaka cava mai na okati mo tatadrataki, na rawa levu na koya rawa ni kote lesu e vale. Kevaka me wari sa mai yavutaki na ka mai vale, e dua na koya na mai viria na kosekosera. Wari mai vakavotukana na sasaga keimami mai cakava qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara tamai Jerry na laqu ni veivakayaloqaqataki vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na dui matavuvale. So vei kemuni e tiko mai Viti, na nomuni tubutubu turaga beka se na nomuni liuliu ni vale tiko mai Niusiladi. Ni vakabula tale tiko ga vei kemuni kece na tiko ena tabana ni RSE scheme mai Niusiladi, North Island, South Island, ke rogo tiko yani qo na vakabula vei kemuni kece, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. E gole tiko mai qo o Ifereimi Apisai, ena nona mai wasea tiko ga o koya e vica na veika e vulica ena nona mai tiko voli qo e Niusiladi. Tamai Jerry, rawa ni wasea mada mai na tauni cava mai Niusiladi o cakacaka tiko ena gauna qoi? Keitou tiko voleka sara na tauni o Katikati, wari yawa sara na siti o Tauranga, e. Via 25 na miniti na drive mai Katikati me bai Tauranga. Kevaka me keitou bau e Okaladi, ena via taura tiko e 2 na aua, rua veimama na aua me bau e Okaladi. Keitou voleka toka na va na siti o Tauranga. Tauni lana toka na Katikati, wari koya levu sara vevakataki na vua toka na. Kevaka keitou bau ya, keitou rawa ni raica beka dua na Heartbreak Hotel beka toka va na. Isa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na vua, isa. Vakanakonako sara vakalevu vei koya ko nomu wasa tiko mai, nomu tiko voli e Katikati. Rawa ni wasa tale ga mai, Vola, ra taroga tiko mai. Na cakacaka cava mada o qarava tiko nomu tiko mai e Katikati? Oi, vinaka vakalevu. Io, noqu bau mai na 2018 mai tekivu na siteka. Keitou mai donate tale o koya na 16 na dola, dua na aua, e. Toso tiko na 2019, raici koro tiko na drive tiko e loma, ra drive taki forklift na vaka tiko, dua na siga na drive taki forklift vaka taki koro. Na vaka na wala vaka tiko na yaca na bau e Viti. Dua na siga mani tu vakataule sara tu ni tu site manager, bau sara vakerekere vei rau, kerekere, au na kati mo vuli drive forklift, ko sara ka vei au. Vagole ni, vagole no mai siti raici au. Ni tu site manager ko vakavulica au na drive taki forklift. Oti na e dua na siga au sa vasaga meu cakava na noqu laiseni ni forklift. Au qai bau mai na 2019 au sa mai drive ni forklift tiko. Sa mai drive ni forklift tiko mai na 2019 au tiko veiqaravi tiko vei neitou koya ni packaging. Vakavodo, vakasobu koya ni packaging na kati, neitou koya ni buli kati. Keitou, neitou lala keitou bau mai keitou mai vica na koro noqu gone ra mai box maker. Ra cakati yani, keitou pack taki na kiwi fruits. Tiko na koro vutuvutu mai tuba keitou mai pack taki loma ni pack house. Tiko na iva na 2020, sa mani 2019, 2020, sa mani toso sara mo va, toso kaba va, taura ni tutu vaka manager ni packaging. Sa dina. Isa, e raica qo na vosota, e? Totoka dina. Oti na au mani bai, mai tale mai dua na gauna, mai taura ni tutu packaging manager, gauna qo, io, ma coordinator tiko ni tutu ni packaging. Toso tiko na vakamalua, levu tu na sasaga, levu tale na sasaga vakacakacaka, au sa ma vakaveitosaki tale tiko, vaka mo sa ma tiko loma ni pack house, vaka mo sa ma dua na key staff. Warai ni bau vua na koya ni loading zone, bau tale vua na koya ni, vua na koya ni bin tip, vaka me warai na drive ni bin tip, bau vua na bin tip, levu na veiyasana, mani kauti vakalevu, tu na ma koya ni vosoti, yaga tale mita. Kua ni tabaka io vaka, kua ni tabaka warai, me ta kua ni vakawarai vei kora na, sa mata gone lesu mai vua na cakacaka me talo dina. Kora tale na boso vaqo era vuku, ra gone vakadikevi keda vakalevu, e. Yaga me ta dau dina vua na cakacaka. A tiko tale vaqo e dua na yabaki, na macawa rua sa mo oti, keitou sa ma raici au tale, dua tale na boso ni dua na kabani. Sa ma kauti tale keitou lewe na gone. Keitou sa vakaitavi tale dua na kabani, na veiyabaki 26 na gone. Ma keitou lewe na yabaki vou na vakaraica tale 24, ko na gone qo sa veitaratara tale tiko na koro. Era ni vula na gone me ra ni ra makutu me na kauta mai na yabaki vou. Io, koya na vasakeni kei kora mada. Dua na laqua na koya na scan. Isa, ka dina sara. O na i oro ni koya tamai Jerry na nomu ivakaraitaki nako, e. Eratou nomu ka tiko mai kora na boso, era raica tiko nomu yalodina, vata kei na nomu dau dina ena nomu cakacaka, e. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, dua na veivakayaloqaqataki levu e cavuti tiko qo tamai Jerry. Vei kemuni na sa tiko ena RSE scheme e Niusiladi, vaka tale ga kina PALM scheme. Lako tiko yani qo na veivakayaloqaqataki me da yalodina, cakacaka lelevu lalai, soli vei keda me da yalodina tiko kina. Ia, tamai Jerry, vakacava na ituvatuva sa tiko qo i matamuni? O na bau tale na mosi mo vakoti koro tale mai Evalu? Io, sa veitaratara sara tiko na koro na Vunikabi, vica na gone mai na Vunikabi, na koya tiko mo digitaki mai vua na vula gone vua na loma ni tikina, vua na loma ni yasana, me ra vica me ra ni ra mai sabolo, me ra ni baleta keirau veitalanoa tiko mai vua na dua na kabani vou ko tiko qo, ko se qai tevu qo ena, se qai tevu na yabaki sa oti qo me matai ni yabaki nodratou dusi na MPAC o ratou. Koya na kabani qo, koya e na tavare na loma ni packhouse, ma livaliva na koya, e, ma ratou na advance ni technology, ma tiko sara e colo, vaka na Eastpak, Eastpak sa, ma na koya tiko koya na tamata me pack-taki na kateni, me buli na kateni, koya qo na livaliva na sa bulibuli. Koya na, koya me keitou vakabau mai qo, me keitou mai sabolo na koya, dau cakacaka, yalomatua, tamata dau vakarorogo. Dina. Na 28 gone qo, sa na koya sara mai o. Vaka mo sa mo nodratou agent. Vaka mo agent na va na kabani, o na va na kabani, va na ne. Sa dina, ko mo sa mai semata na kabani vata kei na NEC, e? Ni ko sa cakacaka vata kei kora na cauravou ni, na tikina o Namosi, e? Kei na tikina o Wainikoroiluva. Io. Io, na digitaka mai vica na gone mai vua na tikina o Wainikoroiluva, vica na gone vua na tikina o Vinuqa, vica na gone vua Sa dina. Isa, raici vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au kila e valu sara na gone ni Namosi era vakarorogo tiko mai qoi. Au raici Tako Romeo Lada ni vakarorogo tiko mai, Romeo Rokotogalevu. Romeo, au kila ni o teitei sara tiko vakalevu mai Vunidakua. Vakalevu tiko nomu yaqona. Ena qai bau tale yaqona vakalada na vamusu mai valu na taba ni yaqona. Vinaka vakalevu kemudou na Tako na vakarorogo tiko mai. Veivakauqeti na nona laqo tiko tamai Jerry vei keda na gauna nikua, e. Ia, au na taroga tale mada vei Masta Vunidilo Lavo, me baleta na koya e wasa tiko tamai Jerry, na ulutaga ni nona digidigi mai na koro, e. Koya tiko koya ni na bau e na Vunikabi, vei ratou na tikina o Veinuqa, na tikina o Wainikoroiluva, valu tale na vo ni veitikina me vadigitaki koro mai na gone Nakwa. Dua mada nomu laqo, tamai Rokobati, ena bibi ni veidigitaki na bau ia qoi o tamai Jerry, vei kora na cauravou, mera na bau mai, mera na sabolo ni yasana o Namosi e Niusiladi. Dua mada nomu laqo ena tikina na i Lavo. Io, vinaka vakalevu tamai Jerry, totoka na toso, sega na gugumatua. Raica koya vakayagataka toka vei na vosa na yalomatua. Yalomatua, o ira na koya e vulica koronivuli, o ira dua na kena degree. Na yalomatua e, me vaka e tukuna tiko, e yavutaki na ka mai vale. E levu na ka e vauci tiko ia na vakayagataki gauna, na vakarorogo, na dau veirokovi. Ke o raica toka na nona vakamacala o Jerry mai na 20 vakacaca beka ratou tekivu ya. Ratou sa vunau qo ratou lewe ono, e. Kena ibalebale na noqu vakacakacaka tiko vaka na sa ma na veirai tiko ia na profile ni tamata, e. Koya na ori koya cakacaka rawarawa, e, na vakavakayacora o koya. Baleta ratou na katakata, ratou na koro mai na Sigatoka, na vanua e vasu ia. Tukuna vei Jerry, ke keitou ori bau keitou, ko sa ma na bau kama tale wene au. Io, keitou qai raica tiko ia na vaka tiko na noda rai o keda, e. Ratou na gone ratou vakarorogo tiko mai na koro vakaturaga na Bukebuke, te mai Waivaka, te na ruku ni bua, ma keimami veikilai tu. Io, Jerry, ma tukuna sara toka mai Jerry qoi, ena bau kama sara na tikina o Wainikoroiluva, tikina na Qarawai, na tikina o Veinuqa, io. Na qai vei keda na vakarorogo tiko mai, ta qai raica ia na digitaki ni tamata me bau mai, ori cakacaka rawarawa. E vaka tale na qoi na digitaki ni tamata vua na veikabani, e? Kila me tiko na qualification, na standard me vakamuri, e? Ni vakarorogo tiko mai o Doctor Tulele, bula vinaka, Doctor Tulele, na bogi nikua. Da raica tiko ya na veika keitou a veitalanoataka tiko na macawa sa oti, na bibi ni requirement, e? Na tamai Jerry sa na tiko na ituvatuva ni standard e vinakata o koya. Io. Ena warai ni kena ibalebale me sa ma tiko koya na ivola ni o kila na cakacaka, but e tiko tale levu na ka na values, e? O kila na social studies mai koronivuli, da vulica na cava na noda values na kai Viti. Noda values na kai Viti, na ka sara ga e tabucini tiko mai vale. Rau matanataka tiko mai o Nau vata kei Lei. Rau vakatavuvulitaka veisiga, vakarorogo. yalomatua, na warai na vakalusi gauna, tukuni ni tabu na gauna yaqona, tabu na gauna yaqona. Kevaka e lawa ni cakacaka, e. So na vakamumuru lewa, e tiki tiko ni veivakarautaki ni nodra bau ya na gone, e. Taura mada na dua na ka caka tiko mai na koro na soli ni yasana. Rawa ni tukuna tamai Jerry na gole sara vale volavola ni yasana na vua me taura. O ratou na cauravou qo, ratou solia tiko na nodratou soli ni yasana, te warai. Dua na kena vakaraitaki wale ga, e. Ia, kena imalemale a sa ra vakavuli tiko mai na gone na cola i vua. Kei na cola i tavi na nodra yalodina. Da kila na iVolatabu e tukuna yalodina na veika lalai. O na lai dina na veika lelevu. Da raica toka na vanua sa toso tiko kina qo o tamai Jerry me Leading Hand, me toso na Leading Hand, au vola toka qo vica na ka. Leading Hand sa lai liutaka sara koya, kerea koya me vulica na draivataki forklift. Sa rawarawa ga na lesoni ya, sa rawarawa sara ga na toso, sa liutaki iratou na lala ni packing. Oti ya sa lai yaco sara koya me sa manidia mai na 2020. Sa lai coordinator, sa lewa koya na shift ni tamata. Da kila na lori levu ra dau mai pikitaka na tipi. Sa sega ni dua e draivataka ya, koya sa cakava koya. So tiko vata ya na yalo ni vinakata na vakarorogo, o vinakata mo vuli. Au kila Doctor T na rua na yabaki, tolu na yabaki sa mai oti. Datou sa mai tiko, au sa veitaratara tiko mai o tamai Jerry. Vavalada, vakacava na saga ni curu vanua Niusiladi? Au tukuna na nomu yalodina, na nomu cakacaka, o ratou ga na nomu boso, eratou na vukei iko. So vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, na kena ki sara ga na vakarorogo. Muri lewa. Ia, na veika kecekece sa na, ke lailai na ka ratou vakavulica ratou na tabana ni pre-departure mai Viti. Hands on na vuli o na lai vulica. Qori na vuravura vakaitamera. Ia. Niusiladi 6 na milioni, o Australia 28 na milioni beka. Na levu ni tamata tiko kina, e, so e vaka standard tiko. Mai Viti sega ni yacova 1 na milioni. Lako Niusiladi 6 na milioni. Tamai Jerry oti qo, sa na via gole beka Australia, da sega ni kila. Ia na vanua kece e biuti keda kina na Kalou, e tikotiko ni noda veivakarautaki. Koya lesu tale, e lesu tale ga na vuvale. Na vuli eda vulica mai vale. Na nodra ivakaraitaki o Nau vata kei Lei. Na, the value system e tiko vei keda na iTaukei. But na value system qo e sega ni vakavulica na university. Ia. Qo na ka e matanataki, e lauraitaki, eda vakadinadinataka. Ia. Kena ibalebale ke ra gunu lako tiko mai na gone, tukuni tabu na gunu, ra mai gunu tiko. Ra qai lesu i Viti, sa pack up your stuff and you're not going to come back. So tiki kece tiko ni veika, e? So ena vakatulewa dredre na vakayacora koya, io, vakanuinui vinaka vei tamai Jerry, o ratou na 26 qo me ratou siviraki nako, me ratou sabolo ni gone na bukabuka. Me ratou bau vaya, ratou bau vata kei na nodratou vuvale. Ke vakatara na immigration dua na gauna, e? Ia, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Tamai Jerry, au kila ni valu vei kora na RSE scheme, era sema tiko mai qo, e valu ra vakabula tiko qo mai Christchurch, valu ra vakabula tiko mai qo na veiyasai Niusiladi. Rawa ni dua mada ga nomu laqu ni veivakayaloqaqataki vei kora. Au kila ni valu na gone ra vakaraitaki nako vakataki Koko ena nomu vakamuria nako na lewa sa biu mai, mai vei iratou na NEC, mai vei iratou na kabani o veiqaravi tiko e Katikati, na nomu veivakayaloqaqataki vei kora kei na nodra dui matavuvale era vakarorogo tale tiko ga mai na gala nikua. Vinaka vakalevu tamai Jerry. Sa vinaka vakalevu sara, nomu bula sara, vinaka, kila ni tiko vata caka qo na vanua Niusiladi, voli tale vata kei kora na nomu dui matavuvale. Na ka bibi tu dua me tu dua gone tiko vei keda na vosa. Qo Niusiladi vaqo na kutuku dua vaqo, koya sara tu na, yacavi sara tu na, kati butuki sara tu na kutuku dua. Vaqo e vuna tale qo mai ga na vosa, sa kabukabu mata na yadra. Donu kena tale tu na gauna ni draki ucauca. Koya kece koya ni vosa, ta vakararavitaka na vakalevu vua na Kalou na noda veicavukalawa na veisiga. Vei keda tale na, vei kemunu na dui matavuvale, na vakarorogo tiko mai, na mai vakavua ni cakacaka i Nau. Na vakabibi tale na vakatulewa e tiko mai na koro. Kevaka me maroroi nako na ilavo, io, ena vakavotuka na nomudrau saga. Kevaka me sa mai buna cumu a qara tiko Nau, vakasabatabataki tiko na ilavo mai na koro. Ora, ia na mai, na warai dua na kena yaga, na mataga na mai cakacaka, na cakacaka me tavateitei tale na koro. Dina sara, e, vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jerry, na nomu veivakauqeti, na bibi ni cakacaka vata, vei kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai, ka bibi me rau cakacaka vata sara ga na veiwatini, e, me vaka sa vakamacalataka tiko mai o koya, Niusiladi sega ni vanua rawarawa, e. Au kila ni vei ira na vakarorogo tiko mai, era kila vinaka na draki. Bau dua toka na ka ni bolebole, na yadra vakamataka. Vica na kaloko, tamai Jerry, o sa dau yadra na kabukabu lada mo vakacakacaka? Au gone, kevaka me tekivu na shift na 8, au logona sa gone yadra na 6, vakavakarau baleta e 7 na kaloko mo sa gone tekivu. Vakasetaka rawa kora ni tokoni misini vaka na levu na ka mo vakacakava e loma. Qai gone tekivu na shift na 8. Vola gauna dodonu me suka na 6, rawa ni vakasuka na 8, kevaka me vola lori bau mai, mo vakasobu na lori e tuba. Suka na 8, se mamani 8 sara vakabau levu, yaco na yavale 10 na kaloko. Toka na jima rawa ni gunu jina. Qo ma rawa ni gauna tu na nomu kanako na Siga Tabu, vaka qo ni keitou gone day off na Siga Tabu, ma rawa ni gauna kanako. Vola gauna warai ma kana tu na vakaca, ko tu na ni vosa. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara nomu laqu, nomu tukuna na vakayadra vakabukabulada, na warai na yadra bera, ni vaka nomu wasa tiko mai liu na, na ka bibi ni rarai tiko na bosa, ni ko dau dina ena koya lada, o yalodina tiko na soli vei koya na itutu. O sa wasa tiko mai na, totoka na nomu sasaga, nomu vuli draiva ni forklift, gauna qo o sa liuliu tiko na tabana ni pack house, sa lai yaco sara mo coordinator. Keimami marautaka vakalevu, kila ni vakarorogo tiko mai qo Doctor Tulele, na marama ni Bua, veiqaravi tiko mai vei iratou na PALM Scheme, mai Australia, na nomu mai lai laqu na gole nikua, era na vuli tale tiko, ia eratou tale na vo ni matanitu, vakauasivi Australia, e, ni tiko so na ivakaraitaki nako. Da vakanakonako ia na nomu veivakauqeti, ke balebale vei iratou na le 24, te 28 eratou na bau mai qo, me ratou na mai veitomani kei Koko. Na cava o rawa ni wasa vei iratou na ka bibi, vakacava na vuli draiva, e tiko tale tiko na ni nomu veivakauqeti vei kora tamai Jerry? Io, qo ma saga tiko e vica noqu vosa vata, ma ratou qiri tiko mai qo, e dua sara e qasenivuli tiko mai Lau, sa mai na koya tiko me bau mai na yabaki vou me sa via resign, ma rawa tiko vola passport. Baleta beka ma raica beka tiko na yaga ni lisi na koro, raica tiko na vuavuai ni cakacaka tiko vakacaka na koro. Ma ra matara tale tiko na sa via bau mai. Ulu tale noqu tavale qo ma ratou soli mai na ratou passport vakabau. Me koya ni ma ka tiko na veikoro, koya na totolo mai na passport, ma tani na 28 me caka rawa qo, me ra process rawa qo, me qai bau na Viti, sa mo na qai vakaraica na vola gona me ra bau mai. Isa. Totoka, totoka dina, vinaka vakalevu. O kila sara na makutu sara ga me ra bau mai ni ra raica o kora na, ni ko matanataki tiko tamai Jerry, na cakacaka vakaukauwa, raica mada qo na teitei, matu, na vale, ma tiko mai na koro. Tamai Rokobati, rawa ni dua nomu laqu ni veivakayaloqaqataki vei kora na sa via bau tiko mai vei ratou na le 24, te 28 me ratou bau mai qo e Lavo. Io, isa, nomu bula nako na takona Lavo, na vale vei kemudou na wekada na vakarorogo tiko mai vakagole nikua, keitou sa mai veitalanoa tiko na turaga na marama ni Nabukabuka vakabua nikua. Io, e wari tale dara koya na via na kota mo vakabalavutaka noqu vakamacala, vakabauta o tamai Jerry, e takilai koya nako ena loma ni yasana, e turaga nuitaki, vakabibi ena koro na Sigatoka, e ratou kila tiko na kena yaga. Sa mai yaga sara e dua na luvena ena vuku ni nona sasaga, na nona gugumatua, sa gole mai o koya me mai vukea tale eso na wekada. O nusa ma vakarautaki kemunu tiko, e? Ia. E koya bibi na dau rokovi kora na liutaki keda na vanua ni cakacaka. Keitou sa mai yabaki 22 tiko na mai tiko vavalagi. Na bula e vavalagi, na bula ni vakamuri na lewa, e? Na lawa ni matanitu, na lawa ni immigration, na lawa ni cakacaka. Keitou, me vaka na dau sarava tiko na program qoi. Keitou tu mai Niusiladi, keitou gole mai Australia, keitou bau sara mai qo i Hawaii. Au kila na dua na gauna lekaleka qo keitou sa mai na bau beka mai na Amerika. Ko kece na, e tu kece na ia na noda dau veirokovi. Da kila na turaga ni marama ni Bukabuka, na noda dau muri lawa, na noda dau rokova na veiliutaki. Io. Kevaka e ta tiko vua na noda tikotiko, na noda tikotiko mai vua na koro, e noda cakacaka na dau qori dau vakamuri lewa, e ta na raica na kena dredre ni sagai e dua na mataqali sasaga vaka qo, e. Koya na au vakamamasu vakalevu tiko vei keda na dau, na ivakarau na ta vakarautaka tiko mai vua na noda dela ni yavu, na dau veirokovi, na rogoca na kaci ni vanua, na cakacaka vakoro, na cakacaka ni tikina. Dua na tikina bibi tukuna toka mai o tamai Jerry na qaravi ni lotu. E levu vei keda ra bau mai valagi, ma ora na lotu, ora na vamisa. Levu na gone era na veimatalotu na lotu Wesele, e marau ira ni bau va na nodra vanua e dodonu me ra valotu ia. So, koya kece tiko na kena varoga tiko vakamalua na veitalanoa vakagole nikua, na laqo vavalagi qo na holistic, e? Holistic kena ibalebale e taucoko na veivakarautaki. Veivakarautaki vakayago, veivakarautaki ena vuli, veivakarautaki vakayalo, o kila na nomu ituvatuva, o kila na vakayagataki ilavo. Financial literacy. Koya qo e tiki kece tiko ni koya warai tiko ni dou sa mai soli mai nomudou passport. Vei tamai Jiro sa mai kila sara toka o yau e dua, warai e levu tale na koya. There's a lot of hurdle, the standard. Me ta vakamuri, e? Koya tiko ya baleta ni dou bau mai na lewe 28 dou mai matanataka tiko na vanua vakaturaga o Nabukobuko, dou matataki Viti tiko. O ira dou matakoro na nomudou mataqali, nomudou yavusa, o nomu nau vata kei nomu lei. Na koya era mai tarogi vavalagi, gone ni vei kei? Vakila sara tiko, o, na gone ni Nabukobuko, me dua na ivakaraitaki ca. Io. Ko yau doudou meu solia na noqu laga qo, kemunu tale na gone ni Nabukobuko, na vakarogo tiko mai qo, na sa mai kilai au nako. Na veitalanoa qo e vakadodonuna, e? Baleta na bula tale na valagi, na nodra bula na kau valagi. Vaka e koya tiko reo na wekadatou mai Levuka. Na wekadatou mai Kadavu na macawa sa oti, o koro, o ira laga vei koro, mo cuva tiko e ra. Mai na koro, caka na veilaga, ko cuva tiko e ra. Nodatou itovo kedatou. Io. Io, vaqo, io, vola koya me totolo na nomu mai raici, e? Veivosaki koro, veivosaki, a cabo tiko na yalo ka ni mata, e? Ni o rai tiko e ra, vei koro, ni o koko beci koro. Tou vola e vukevuke na, au vakabauta tiko tamai Jerry, ena levu beka na vuli ni veivakarautaki, eratou na veivuke ira tabana ni Ministry of Employment, o raica mada na, o raica na nodratou bau mai na baqi. Au roga vakadua ni qo, roga vakabau nikua. Na ratou bau mai na baqi, me ratou mai vakarautaka vei iratou na vision board ni nomu ituvatuva vakailavo. Ena dua na tikotiko bibi na nomu bau mai. Na kena mai maroroi na koya, gunu bau lesu me vakavakatukana na inaki ni bau mai lavo. Keitou ni tou mai tiko vale qo, dua na koya qo keitou dau veitalanoataka vakaveitamani, vakavuvale. Keitou lai sa Viti na koro mai Viti, o ira vei kila ni tou koroi. O ira vei kila koro mai na koro. Era via raica na koro na vakavatukanataki na noda bau mai vavalagi. Koya na keitou bau na koro, keitou sa na kati keitou vola na veivakatorocaketaki keitou vakacakava ena koro. Keitou saga me keitou tara na vale keitou cakava qoi. Keitou saga tiko dua neitou lisi ni saravanua, ke ra vakarorogo tiko mai. E vaka na takona lavo mai na bukebuke. E levu era coqa tiko na ivakaraitaki na, au kaya vei kemunu, mo na wale koro na nomu saga mo na tarovi. Baleta qo ena talaveka bai ia na veivakatorocaketaki vaka na koro vata kei na mataqali, na yavusa, na bukabuka, na masikoro. E tikotiko ni noda bau mai, e, ko ya na gauna mo lesu tale ya, me ra rai tiko mai, o koro na yasana na bau na mosi. Me ra kaya tiko mai yaga na vuli. Mai yaga na mai tu e vavalagi. Ia, me noda ikaukau lesu tale. E, ko e tikotiko ni veivakarautaki. Au vakanuinui vinaka vei kemudou na takona lavo, vinaka tamai Jerry na sasaga tiko. Balavu tale na noqu vakamacala. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka na laqua. Au na soli tale qo na gauna vei tamai Jerry, mo na mai tinia tiko na nodatou veiwasei nako na gole nikua. E valu ra vakanakonako sara na mai vakalevu. E valu na wekadatou mai Kadavu ra sema tiko mai qoi. Valu na wekadatou mai Ra, ra sema tiko mai qoi, ra vakanakonako tiko mai na veilaqua ke yaga. Tamai Jerry, au soli tale vei koya na gauna qoi ke tiko e valu tale na koya au via wasa, na laqua ni veivakayaloqaqataki, te valu tale na koya te mo wasa ena vuku ni tabana ni nomu cakacaka, vei koya na vakarorogo tiko mai, au soli tale na gauna qo vei koya. Manako. Vinaka sara vakalevu na yalada, taura tale tiko na gauna qo meu vakanakotaki kemudrau mada vakaveiwatini, nomudrau soli dua na tiki ni gauna vei au. Sa saga tiko na mai cakacaka vei keimami na sa mai tiko a vakacakacaka vaqo. Kila valu beka noqu veiwasei nikua na veilauti sara vakalevu vei keimami. Na cava na vu ni rawa ni vuri vakasama, vu ni cavucavu ka, cavu ka lawa e liu. Vola na koya e rai na vola vakamacala baleta au vola na koya, na boqo ni cakacaka. Bobolo nako sara. Vakanamiti vei keda na yalomatua, tamata dau mamakutu, mo tamata dau cakacaka. Liu koya na me liu na kena qaravi tiko na Kalou na veigauna kece. Vakabibi na toka ni vakaliuca koya tiko vakalevu na noda itubutubu. Kalou na marautaka sara vakalevu na vanua mai veiwasei tiko qoi. Ni vu tiko na vu ni vakaramataki. Vei kila vola beka sara ma mesa tale tiko mai vei qoi, vola vei iratou na tako, vola vei iratou na lavo mai na mosi, kila na yasana na mosi, vola na tiko na mosi, mara mesa tiko mai qoi. Koya na koya na vakarau tiko na passport. Koya na koya kevaka ni kila na tamata dau cakacaka, mo tamata dau vakarorogo mai vakataki au, io, rawa ni vakatara mo na tana qai veitalanoa na koro. Na vakadonuya me nona bau mai, na koya tiko e 28 na gone. Na tamata mo na raica mada na loma ni yasana, kevaka me rawa ni tarai keda kece na veivuke nai, me rawa ni me vakavulici keda tiko na cava rawa ni tarawati. Tagone me yaga noda biu vanua mai, yaga noda matavuvale. Era ni, era bula na koya tamai era cakava qo, era ni vakavure vakasama, vakavakatorocaketaki keda tale vana viga tu mai liu. Kena liu. Muduo, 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 manako, manako vakalevu sara tamai Jerry, na bula qo ni veivakayaloqaqataki, au kila ni valu na takona lavo ra sa ra veitaratara tiko ga vei Koko na gauna qoi, vei kemudou na takona lavo, dou vakarogo tiko mai, mai tadola na matanikatuba, vei kemunu na vakarogo tiko mai ena vuku ni vakaraitaki nako, e. Dua na gone vakaraitaki nako tamai Jerry. Vakanakonako tale na vei nomudou lei. Vakarogo tiko mai qoi o tinai Jerry. Vinaka vakalevu Lisi na veitokoni tiko vei nomudou nau. Na ka bibi sara na ni tiko nomudou nau mai Niusiladi. Na koya nako mo veiqaravi nako tiko e Viti. Ena soli tale na veikoro na tiko mai valagi na yalodei. Ni tautauvata tiko na nomudrau vakasama kei na nomudrau ituvatuva, e. Vinaka sara vakalevu tamai Jerry, na soli tale qo vei Lavo tamai Rokomati, dua na ka au via wasa, me tini tiko na nodatou veitalanoa nako na gole nikua. Nako. Ia, isa, naka saka vakalevu vei kemuni na turaga, na marama, vakabibi ira na wekada tu mai na Murubuki, ke kaukaua na qulaqa, au kere veivosoti vei keda. Porokaramu qo, na porokaramu nako, Doctor T, e soli vei keda na galala me ta tukuna na lomada, e? Baleta na veivosaki vakadodonu na tiki ni bula e vavalagi. E ta dau sota vata kei kora na wekada na veidi matamata qo, ena what you say is what you mean. Io. Kena ibalebale, everything is in black and white. Sega tale, o rai tale ni o laqo tiko vakawaimaro. Io. Mo laqo tiko ya, mo vakasarai doka tiko mai me keitou tavulaki na kena vo. Orait. O na vanua qo, e vaka tu na kena ivalavala, na kena itovo, e. Koya au vakanananu vakalevu nikua vei Koko, o Sam, tamai Jerry, na nomu ivakaraitaki, Koko lewe dua. Qo sa mai, au kila ni ratou lewe vica beka kauti ratou ya na yabaki qoi. Qo sa mai lesu mai qo na yabaki vou, sa mai kauti ratou ya na 28. Au tauca noqu laqo ni vakanananu vei Koko. Au kila na matai ni gauna mo dou bau mai na 2018, 19. Mai Tepuke keitou boya vakaveitamani, keitou vakaveisiko vei kemudou. Io. Na neitou dau itovo voli tu mai Niusiladi, ne. Na veivanua keitou rawa ga ni kele mai e dua na gone ni na bukabuka e wekadatou voleka, keitou dau bau, keitou dau vakasikovi kora, e. Koya au saravi Koko tiko mai vakabalavu, levu na daru dau veitalanoa mai Viti, au raica boya sa vatoso nomudou vale, sa vatoso nomudou iteitei, 2021 to 22 sa mai biuta e tuba dua nomu lori. Na veika kece au talanoataka tiko vei kemudou tale na takona lavo ni vakarorogo tiko mai, e ta sa mai saravi tiko na koya sa matanataka tiko na wekada qo i vakagole nikua. E, koya au vakanananu vakalevu vei Koko na nomu vosoti. Au vakanuinui nako tu na, au kila ni na lesu tale Viti beka na vula o Okotova. Ia qai yabaki vou ratou sa na mai vakarau na lewe 28. Me ratou bau mai. Dau koya nako me ra vakavulica kora na gone. Ni da na mai tiko vata na vaka na kora, rawarawa na veitalanoa. O na mai liutaki iratou toka, koya au vakanuinui vakanako vakalevu vei Koko. Na nomu veiqaravi vata kei na veika o na mai vakayacora vei iratou na lalai. Vakagole nikua. Koya na i Doctor T, au veivakanananu vakalevu vei na luvequ tamai Jerry. Vakanananu tale na vei nona lewe ni vale. E vakarorogo tiko mai vakagole nikua. Vakanananu tale na vei keda eda vakarorogo tiko mai, vakabibi na yasana vakaturaga na Bukabuka. Nomu moce sara toka. Naka. Naka, naka, naka vakalevu sara Lavo. Au kila tale ga tamai Jerry na vakarorogo tale tiko na mo Lei. Dua mada nomu vakabula vei Lei na gole nikua. Lei, io, bula nako Lei, bula nako Tako. Kila ni vakarorogo tiko mai nikua mai Vila, sa mai keimami taroga na vua na bisusu. Vinaka vakalevu sara. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara tamai Jerry. Vinaka vakalevu na nomu dau kauaitaki Lei, kei ratou na marama e nomu koro ni vasu. Au kila ni valu tale na veiwekani mai na nomu koro mai Waniyavu era vakarogo tale tiko mai na galu nikua. Au gusu keimami taucoko tiko na vakarogo tiko yani nikua. Vakanakonako vei Koko tamai Jerry. Vinaka vakalevu sara Lavo na nomu dau yalo ni veikauaitaki, nomu vakaraitaki nako. Qo sa tadola matanikatuba. Sa warai ni tikina ga na mosi. Sa na robota tale na vo tale ni veitikina ena vanua vakaturaga o Nabukebuke. Vinaka vakalevu sara tamai Jerry. Sa vakamoce tiko vei Koko. Dua tale na gauna tou na qai vakasota tale ena koro. Tou qai vakasota beka e Gasaudrau. Moce toka mada tamai Jerry. Naka vakalevu sara na Lada, io, drau moce toka, drau moce vakalada, drau moce toka, drau moce, loma vei iratou na gone, naka, drau moce toka. Naka, moce toka, naka. E, naka, moce tamai Jerry, naka. Sa, naka, naka vakalevu sara, naka. E, rogorogo vinaka na veitalanoa vata kei na noda turaga vulagi sema sara tiko mai Katikati, mai Niusiladi ena bogi vinaka nikua, Ifereimi Apisai, turaga ni Wainiyavu, mai Namosi, vasu ni Nasigatoka. Ena tikina o Namosi, ena yasana o Namosi. Vakavinavinaka ni sema rau o koya ena veitalanoa me baleta na RSE scheme. Qo na scheme me baleti ira tiko na gole na NEC, ia ra lako i Niusiladi. Na RSE scheme na Recognised Seasonal Employer Scheme, ko ra gole tiko qo i Niusiladi. Na macawa sa oti eda sarava tiko na veitalanoa ena PALM scheme, qo me baleti ira na lako e Australia. Na macawa tale mai qo, au sa sureti iratou tale tiko na veiwekani mai Australia, e vica tale ga na turaga era cakacaka tiko na tabana ni PALM, era sa vinakata tale ga mera gole tale ga mai, mera mai talanoa, vakataka ga na talanoa e cakava oqo o Ifereimi Apisai. Era via wasea tale ga o ira so na ka vinaka era sotava, kei na so tale ga na bolebole era sotava, kei na gaunisala cava era ulabaleta kina na bolebole ya. Vinaka vakalevu sara na nomuni dau sema mai ena noqu ivatavata oqo. Sa vakamoce yani vei kemuni, vei kemuni kece tiko na, vei kemuni kece na lewe ni RSE scheme mai Niusiladi, kei na nomuni dui matavuvale. Ni kalougata tiko, ni moce mada. Naka.